Swkang rok mo video ni comment section tei description box o naidi, link manai pura thaske mo bwrwi ni bwsajwk ni swprakjakmani wansa bai. Swkang rok norok to saimano mo video tamo wnglai tamo wngya, age bo nukjak hai riba. But norok kebo saimaya wngwi tongkha, ang sai rio short o, o bwrwi nugwi mankha bo hwnkhe ASHA kormi. Mo bwrwi ni profession hwnkhe ASHA kormi and bo hwnkhe mane bwsajwk ni sipak phalwi chao ta, mane rang rok kwrwi ni bagwi bwsajwk no alka chwla rok bai muthuo, muthu muthuwi rang nao. Swkang rok omtwi khlaimani belai jen jen bwsajwk rok no, bwsajwk rok ni future bo pura nosto khai tongo hai buma wngwi se haiya diba. Hwnkhe wansa chwla se omo to bo, but bini dol sinijak hino, but bini dol sinijak phano bini nogo tamo khai ba ri kanchaya khai haiya diba, sinijak phano bo to tokha kosom le. Omo mistri khainai se khoroksa and bini bumung hwnkhe Kormosori Tripura, bo tongmani jaga wngkha hwnkhe Nalkata Tripura para pura thas. Swkang rok norok ta comment khaisa di mo bwrwi mo tokha kosom bai swprak laimani nukna nukha nukya kho, nukya kho wngwi ta ono link rinai comment section tei description box o naidi, enjoy khaidi man.